Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Februari 2019, mongolbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú hóboror surkí. Rohingya ókkololla Arkanor mazé safe zone diya foribó hoi Cinar torfóttu hóbor niyalail de yíanoré inkar goijjé hon Borma de Cinaye arekbar. Busidongolla mazé asé de Segam farat, farar 2 lombor zimmadar Oicoromu Abdur Rohime zulum gorer Rohingya ókkolore kúfiya. Dubair mazé óiye de Islamic Cooperation OIC r 40 sobaror mitinor mazé OIC r torfóttu fáisala loiye Rohingya ókkolore ICJ t tuli insáf dibolla. Bangladecor Rohingya muhajir kemor mazé Rohingyar maiyafuain edde gurafuaindóre hefazot goríbolla Jarmanor torfóttu intizam gorí fulicor dipartment uggúa baçái diyé kemot. E macor foila hissar mazé International ICC ttu uñsol takkar delegation Bangladecot sófor goríbo de, éçe Rohingya ókkole welcome gorér kemottú zaga zaga. Bangladecor Rohingya muhajir kemp Kutufalong D5, Camp 7 or mazé Rohingyar high school asé de yíanor mazé muúntu solibó de emtihanor intizam. Hóboror tafsil. Duniyar dhoóñr dhoóñr insáfor zaga ókkolor mazé Rohingya ókkolore Bangladecóttu wafes nizaile Arkanor mazé safe zone diya foribó de yíanor intizam hár zagar mazé gorédde asé, zendila Security Council lóti loiyaré hár idarar mazé. Héndila Bangladecór gormene yó saádde Rohingya ókkolore safe zone dibolla, yíanor mazé Bangladecót sófor goijjé de Cinar delegation ó foóñiccíl yían ítara sófor gorí baade Rohingya ókkololla safe zone óibo en hoiyaré Cinar torfóttu hóbor niyóillé yíanoré Bangladecór Bangla 24 News ottú yíanoré hóbor niyalail. Yá baade tamam Rohingyar activist ókkol óti ar dhoóñr dhoóñr endila hóbor agency ókkolor mazé yó cici yían foóñiccíl. Ziyánoré lasottú Bormar embassy Bangladecót asé de híte foila cúrur mazé hóbor yían golot, yían honó sóiyi noó, ar Bangladecóttu wafes zaibo de Rohingya ókkololla safe zone dibar Bormar hókumot loi Cina loi honó oktot hotá noó, ar Bangladecór hókumot loi Bormar hókumot loi ziyán agreement asé, hé mutabek Bormaye gorí zaibo de yíanoré hoiyé. Ar ziyán hóbor niyalaiyé yían bilkul bebuniyad en hoiyaré press statement niyalaiyaré Bormar ambassador Dhahat asé de ettú niyalai diyé. Yá baade fúañti fúañti Bormar hókumotor himayot gorédde Cinar torfóttu yó mamala yíanoré tonkid goríyaré, ziyán safe zone or babote Cinar torfóttu honó hotá noó hoó, ziyán goijjé híyan golot goijjé, héndila golot goríle muúntu fitna dhoóñr óibo. Ar Cinaye saádde Borma edde Bangladec loi ziyán agreement óiye Rohingya ókkolore wafes aníbar, hé torika loiyaré saádde yíanoré yó zahir gorí diyé. Busidongolla mazé eçettú yar hoddin age Fúañcomor mazé dhoóñr ekkán mamala goijjíl, ziyánor zoriya Bormar zalem hókumote Rohingya ókkolore becá-becí zulum goijjé. Yá baade yó ehóno gorát asé. Ar ehón ze zulum ín gorér iín kúbiya rakíyaré ekzon Rohingyar Oicoromu, zibá Segem farar 2 lombor Oicoromu Abdur Rohim asé, bin Molana Abdul Cofi, zibá 2 lombor Oicoromu Abdur Rohim asé, híbaye ehón Rohingya ókkolore kúfiya rakí becá-becí zulum gorér, thiañ gunári lor. Endila gelde hoddin age mamala yíanor mazé hókumotor uldha dhaiyar loi sáñt asé buli hoiyaré hodún benakusur Rohingya ókkolore dóri nizai 23 lak thiañ foijjonto gunári loiyé. Sirif tin zonottú. Yá baade honíkkoré hoódde óile mamala aró dhoóñr óibo hén hoiyaré domki diyé, ziyán kúbiya Bormar hókumot loi jasusi goríyaré nize yó hár, Bormar hókumotoré yó hábar. Héndila yar hoddin age yó arekkán mamala loi ódode héndila honó kusuri sára dui zon Rohingyare nizaiyaré ítarattú 22 lak thiañ gunári loiyé. E mamala iín beggúlun gorí dedde Bangladecor mazé asé de Salbagan kemor mazé, íbar nam óilde Mastor Kolimulla bin Yusuf. Íbaye dhoilla bodhoilla hóbor ókkol Bormar mazé foóñsai der héçe. Nizor bái Azizulla asé de íbaré foóñsai der, Azizullaye Oicoromu Abdur Rohimoré diyaré baade hone ki gorér no gorér en hoi hókumotor uldha dhaiyar mazé asé de en hoi manúic ókkolore kúbiya zulum gorí thiañ ókkol gunári lor. Ar Bormaye dhoilla bodhoilla jasus ókkol Bangladecor kemor mazé diyé de héçe. Mastor Kolimulla íba ekzon, ar íbaye endila Rohingya somajor bútore ki ór no ór, ar Rohingyar himayotor jamat iínor bútore ki ór no ór, iín beggúlun óiya no óiya hóbor ókkol Bormar mazé foóñsar, ziínor zoriya héçe asé de Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla zulumor cikar banai de yían fakka gorí zana giyé ziyán. Muhammad Hashimor report. 57tán musolman dec loiyaré boinné dé Islamic Cooperation, OIC r 40 sobaror Dubair mazé mitin solédde éçe OIC r torfóttu Arkanor nosoli Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote ze torika loi zulum ókkol goijjé, iín beggúnore muúntu rakí Rohingya ókkolore insáf dibolla ar zetará kusuri goijjé ítarare sáza dibolla yar agottú YCA intizam gorí raikké dé International ICJ mazé. Ar ehón YCA r torfóttu fáisala loiyé dé hámaha Rohingyar insáf óibolla Rohingyar mamalare ICJ mazé tulí dibolla bóliyaré YCA r torfóttu fáisala loiyé. Yá baade ziyánor mazé zimmadari goríbo dé Rohingyar mamalar uore Bangladecór Foreign Ministere. Yá baade ICJ r kanun mutabek zendila gorí za forer héndila gorí zaibolla YCA r torfóttu furafuri toiyari loiyé dé yíano hóbor neillé. Héndila ar edda hottú UN Human Rights Council or mazé Saudi Arabor Foreign Minister Mister Adil Al Jubairi yó endila Rohingya ókkolor uore hámaha insáf fa foribó ar Rohingya ókkolore zulum goijjé dé ítarare sáza di za foribó. Rohingya ókkolor fúañti hámica himayotor mazé asé dé yíanore hoiyé. Yá baade Bangladecór kemor mazé Saudi Arabor King Salman bin Abdulaziz íbar foundation-or torfóttu Rohingyar kemor mazé sehétolla dé ar fanilla bóliyaré intizam gorí IOM loiyaré miliyaré tezor sáñte modot gorí zadde yíanore yó hoiyé. Bangladecór Rohingya muhajir kemor mazé Rohingyar maiyafuaindóre adde Rohingyar gurafuaindóre hefazot goríbolla ehón sóolibolla intizam uggúa goijjé, zibár mazé 70 zon foijjonto zimmadar asé, ar ibá Jarmanor torfóttu zimmadari loiyaré goijjé, ar Bangladecór ASP r torfóttu zimmadari goríbolla zimmadari yó loiyé, zeçé raite dine hefazotolla diyuti goríbo, zeçé hítarar intizam mutabek zimmaré ada goríbo, ar fulic kemp yían Kutufalong Modussarar mazé baindé dé yíano hóbor faa giyé. Arkanor nosoli Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote ar tamam Buddhist ókkol miliyaré nosol kúci jenosaid goijjé dé yíanor insáf óibolla bóliyaré ehón Rohingyar mamala International ICC mazé foóñiccé. ICC r uñsol tokkar delegation uggúa Bangladecór Rohingya muhajir kemor mazé aiyaré Bormar zalem hókumote hon hon torika loi hodúggún zulum goijjé dé, iínore furafuri report loibolla bóliyaré e macor foila hissár mazé Bangladecór muhajir kemor mazé ICC ttú uñsol tokkar delegation uggúa aiyér dé híbare Bangladecór kemor mazé zaga zagat Rohingya ókkole beca beci kúcir sáñte welcome gorér, ar nizor sáñte zedún zulum óiye iínore buzái fariyum, hákikot añára insáf faiyum en hoiyaré Rohingyar tamam baf báiyain maa boinain ókkol kúcir sáñte ICC re welcome gorér. Éçe bútore hás Rohingyar zatir insáfor ukil Miss Fatou Bensouda yó asé dé yíanolla bóli Rohingya ókkol beca beci intizam ó gorér, ar ze honó mamala ókkol hákikot sóiyigan hoibólla, sóiyigan daháibolla, ar héndila aró Bormar zalem hókumote goijjé dé zulumor sóbut ókkol asé, iínore tamam kemottú tuliyaré ekkattha gorí Rohingyar murobbi ókkole yíanor anjam di zaibolla bóliyaré Rohingyalla cúb baf óiya ar Rohingyar siyasotore buzóiya kessú murobbi ókkole aros gorédde. Ar fúañti uáno hoódde, héndila mouka barbar nuaiyé, ziyánor intizaror mazé fura Rohingya zati aijja Bangladecór kemor mazé 2 bosór hañsar gaide ekkán cisoror intizarot accíl, yían ehón foijjonto Gujjattú Rohingyar mamalare hákikot loibolla aiyér dé yíanolla Rohingya ókkolottú beca beci zimmadari ada gora foribó dé yíanore yó hoiyé. Bangladecór Rohingya muhajir kemp Kutufalong D5 kemp 7 or mazé Rohingyar ekkán high school asé dé, yíanor mazé beca beci Rohingyar student ókkol ehóno fonná foredde asé, zeçé hár subject ókkol asé. Ehón ítara e macor 9 tarikor mazé uggúa exam loibo Rohingya ókkolottú, exam íba hon hon torika loi loibo, ar 10 kelasor adde 9 kelasor student ókkol asé dé hítarar torika hondila, ar barkule ziín student ókkol asé hítara foromfá imtihan di farile hondila torika loi di faribó dé híanor ekkán announcement. Yíanoré boyan gorér Maccáfe Ziyan, Mastor Muhammod Hosenor report. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Onorá ekkán high school ziyán kúllo na, yíanor mazé 10 kelasor fuaindor forikká uggúa loibo hoódde fúnilam. Toi forikká dibar cót ki ki laibo de, onorá eçe ki ki dorhásto ne ki gorá foribó de, ekká hoiyá no hone. Ói, añára high school yíanor mazé ziya Pioneer Rohingya High School D5, ze school ma Borma curriculum loi fonná forair. Eçe Arobi subject uggúa foraito. Take fua íba ho bosór óile moulovi ói zaiboi. Ji. Toi intan añára bosór forai baade yai muúntu intan loibar asé zuwa. Ji. Aprilor mazé maijjé ami kiyá gorí óibo, taríkore de asé añára abbar elan goijjúm. Ji. Ar de asé, eçé bútore fuain zat zat imtihan dito mone hoór, ítarattú de asé. Eçé samwe wangkuan cóula hodúa. Ji. Exam form fill up goríyore de asé, añáráre dorhás diya foribó. Onoráre dorhás gorá foribó. Exam form íba añárar e ofisot asé. E ofisor mazé zetún aiyé tunot faiba. Ofis san zehón dorhás diba, añára de asé manúic fuain hozon óibo de. Íba uggúa, añára uggúa planning sóiyi goríba, manúic hozon laibo de, intin uggúa biyasana gorí faribán. Tui fuain tui añára hoddin mazé imtihanot time table íba diya zaibo. Íba de asé hás gorí, eçé 15, 14, 15 endilla gorí óit fare. Íba de asé fuain hozonot diyan saiyóre, abbar elan goijjé de. Te eçé bútore onora mas der mas time faiba de, eçé bútore dua 10 class fuain de kitab abbar study gorí faribó.